ሰላም ውድ የኤርሚ E-learning ቤተሰቦች ዛሬ እንግዲህ የተገናኘነው በኦዲቲንግ 2 ቻፕተር 1 ኦዲት ሳምፕሊንግ ፓርት 3 ለማየት ነው። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ቤተሰቦች ሰብስክራይብ በማድረግ የደውል ምልክቷን በመጫን ቤተሰቡን ትችላላችሁ። ኦኬ ሶ አፕሊኬሽን ኦፍ ነን ስታቲስቲካል ኦዲት ሳምፕሊንግ ሜተድ ነው የምናየው ማለት ነን ስታቲስቲካል ኦዲት ሳምፕሊንግ ሜተድ እንዴት አፕላይ እናደርጋለን የሚለውን እናያለን። there are 14 ስቴፖች አሉ። ይሄንን ነን ስታቲስቲካል ኦዲት ሳምፕሊንግን አፕላይ ለማድረግ እኚህን 14 ስቴፖች ግን በሶስት ካታጎሪ ከፍለን ነው የምናያቸው። ፕላን the sample, select the sample and perform the audit procedure እና evaluating the result ብለን በሶስት ካታጎሪ እንከፍላቸዋለን ማለት ነው። So the audit planning is applied to test of control and substantive test of transaction through a set of 14 well-defined steps. ስለዚህ ቴስት ኦፍ ኮንትሮል ምንለው የድርጅቱን ኢንተርናል ኮንትሮል ሲስተም ቴስት የምናደርግበት በኢንኳይሪ፣ በኦብዘርቬሽን፣ በሪፐርፎርማንስ እና በተለያዩ መንገዶች የድርጅቱ የዘረጋው የኢንተርናል ኮንትሮል ሲስተም በስትክክል ማቴሪያል ሚስ ስቴትመንቶችን ፕሪቨንት እና ዲቴክት ያደርጋሉ የሚለውን የምንላይበት ነው። ሁለተኛው ደግሞ ሰብስታንቲቭ ቴስት ኦፍ ትራንዛክሽን ደግሞ ምንለው ትራንዛክሽኖች በተገቢው መንገድ ኤግዚስተንሳቸውን፣ ኮምፕሊትነሳቸውን፣ ታይምናቸውን ኤንድ በስትክክል ክላሲፋይድ መሆናቸውን ደግሞ ባላንሳቸውን በስትክክል መቀመጡን ቴስት የምናደርግበት የቴስት አይነት ነው ማለት ነው። ኦኬ የመጀመሪያው ፕላን ሳምፕል የሚለው ላይ 9 ከ14 ስቴፖች 9ኙን ስቴፖች ይዝልናል። ሁለተኛው ደግሞ ሰሌክት ሳምፕል ኤንድ ፐርፎርም ዘ ኦዲት ደግሞ ምንለው እኚህን ሁለት ስቴፖች ይዛ የተቀሩትን ደግሞ the last evaluating result ምንለው ካታጎሪ ይዝልናል ማለት ነው። ሶ የመጀመሪያው ነን ስታቲስቲካል ሳምፕሊንግ ፎር ቴስት ኦፍ ኮንትሮል እና ፎር ሰብስታንቲቭ ቴስት ኦፍ ትራንዛክሽን በምናከናውንበት ጊዜ we should clearly set our overall objective of the test ማለት ነው። የኦዲቲንጋችን ቴስቱ ኦብጀክቲቭ የኦዲቲንጋችን ኦብጀክቲቭ ምንድነው የሚለውን በስትክክል ማስቀመጥ አለብን ማለት ነው። the overall objective of test of control and substantive test of transaction are to test the applications of the control and to determine whether the transaction contain monetary misstatement. ስለዚህ ዋነኛው ኦብጀክቲቫችን በቴስት ኦፍ ኮንትሮልም ቢሆን በሰብስታንቲቭ ቴስት ኦፍ ትራንዛክሽንም ቢሆን is there any material misstatements ወይም ደግሞ የተዘረጋው የኢንተርናል ኮንትሮል ሲስተም በስትክክል ተተግብሯል ወይስ አልተተገበረም፣ ማቴሪያል ሚስ ስቴትመንቶችን የማዳን አቅሙ ምን ያክል ነው የሚለው ነው። ስለዚህ first we should set this objective ማለት ነው። ሁለተኛ we should decide whether the audit sampling applies ኦዲቲንግ ሳምፕሊንግን አፕላይ ልናደርግበት እንችላለን ወይስ አንችልም የሚለውን ሳምፕል በምንወስድበት ኤሪያ ላይ ምን ማድረግ አለብን? ዲሳይድ ማድረግ አለብን። Audit sampling apply whenever the audit plan to reach a conclusion about a population based on a sample ነው። ስለዚህ ኦዲት ሳምፕል የሚያስፈልገው ስለ ቶታል ፖፑሌሽኑ ኮንክሉዥን ለመስጠት ሳምፕል መውሰድ የሚገባን ከሆነ ብቻ ነው። ሳምፕል በመውሰድ ስለ ቶታል ፖፑሌሽኑ ካራክተሪስቲክሱ ለምሳሌ አጠቃላይ በአመት ውስጥ የተደረገውን የካሽ ትራንዛክሽን ስለሱ ኮንክሉድ ለማድረግ የተወሰነ ሳምፕል ወስደን 10 ወይ 20 30 ካሽ ትራንዛክሽኖችን በመውሰድ በወሩ ወይም በአመቱ የነበረውን የካሽ ትራንዛክሽን ላይ ኮንክሉዥን የምንሰጥ ከሆነ ኦዲት ሳምፕሊንግን አፕላይ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ can we apply audit sampling የሚለውን ዲሳይድ ማድረግ አለብን ማለት ነው። then the auditor should examine the audit program and decide those audit procedure for which the audit sampling is applied ማለት ነው። ስለዚህ ኦዲት ሳምፕሊንግ አፕላይ ለሚሆንበት ምን አይነት ኦዲት ፕሮግራም፣ ምን አይነት ኦዲት ፕሮሲደር እና ምን አይነት ኦዲት ፕላን ነው መጠቀም ያለብን የሚለውን አብረን ዲሳይድ ማድረግ አለብን ማለት ነው። so when we decide this one ኦዲት ሳምፕሊንግ አፕላይ ነው ወይ ይደረጋል ወይ አይደረግም የሚለውን ዲሳይድ በምናደርግበት ጊዜ እነዚህን አናላይዝ ማድረግ አለብን። we should review the said transaction from large and unusual amount based on analytical procedure test ማለት ነው። በጣም ትላልቅ አማውንት ኦፍ ትራንዛክሽን ያላቸውን እና unusual የሆኑትን የሴት ትራንዛክሽኖችን በማየት ኦኬ ሳምፕል እንውሰድ ወይስ አንውሰድ የሚለውን ዲሳይድ እናደርጋለን። whether
observe whether the duty of account receivable clerk and separated from handling of cash ይሄን ደግሞ በኦብዘርቬሽን account receivable የሚመዘግበውንና ካሽ የሚቀበለው there is a separation of duty or not የሚለውንም በማየት ምክንያቱም ስለ account receivable ወይም ደግሞ ስለ ካሽ ኦን ሃንድ ኦዲት የምናደርግ ከሆነ ይሄንን ኦብዘርቬሽን ከሰራን በኋላ ሳምፕል ብንወስድ ይሻላል ወይስ አይሻልም የሚለውን ዲሳይድ የምናደርገው ማለት then examine the supply of examine sample of credit approval sale invoice and select a sample of shipping document and trace each to related duplicated sale invoice እነዚህን በማየት whether we can apply audit sampling or not የሚለውን ዲሳይድ እናደርጋለን ማለት so the third step ደግሞ defining attribute and exception condition ነው ምክንያቱም ሳምፕል በምንወስድበት ጊዜ we should define the attributes የምንላቸው የምንወስድበት ሳምፕል የምንወስድበት ፖፑሌሽን ወይም ሳምፕል የምንወስደው ያሉት ባህሪያትን ወይም ካራክተሪስቲክሱን አትሪቢዩቱን እና ኤክሰፕሽን ኮንዲሽኖችን በስትክክል ምን ማድረግ አለብን ዲፋይን ማድረግ አለብን ለምሳሌ ስለ ሴል ትራንዛክሽኖች ከሆነ የምናየው የሴል ትራንዛክሽኖች እያንዳንዷን ያለውን ካራክተሪስቲክስ ቀኑን በስትክክል መጻፉን አማውንቱ ተመሳሳይ መሆኑን ሌሎች አትሪቢዩቶች ካሉት ዲፋይን ማድረግ አለብን እና ያንን በምናደርግበት ጊዜ ደግሞ ኤክሰፕሽኖች ካሉ ለምሳሌ በወር ውስጥ 2-3 በጣም የተለዩ ኤክሰፕሽኖች ካሉ በሴል ዙሪያ ያንንም ፈርስትሊ ዲፋይን ማድረግ አለብን ምክንያቱም ይሄን ኤክሰፕሽን ፈርስትሊ ዲፋይን ማናረግ ከሆነ በኋላ ሳምፕል በምንወስድበት ሰዓት እኚህን ኤክሰፕሽኖች exceptional sale values የምንመርጥ ከሆነ ኮንክሉዥናችንን ስለሚያበላሹብን ማለት so when the audit sampling is used the auditor must carefully define the characteristics or the attribute being tested and the exception condition ማለት attribute of interest and exceptions of condition come directly from the audit procedure for which the auditor has decided to use a sample ማለት ነው አራተኛው ስቴፕ defining the population we should define which ከየት ነው ዳታ ሳምፕል የምንወስደው ስለዚህ ፖፑሌሽናችን ታርጌት ፖፑሌሽናችን ኦኬ ከጠቅላላ የካሽ ሽያጭ ከሆነ ካሽ ሴል it become our target population ማለት ነው or credit approval ከሆነ የክሬዲት አፕሩቫል ጋር የተገናኙ በሙሉ የኛ ፖፑሌሽን ይሆናሉ ማለት ስለዚህ the total population represent the body of a data or the body of a data about which auditor wish to generalized ማለት ነው ታርጌት ፖፑሌሽን የምንለው ኦዲተሩ ከዛ ውስጥ ሳምፕል ወስዶ ጀነራላይዝ ሊያደርገው የፈለገው ለምሳሌ ቅድም እንዳልኳችሁ አመቱን ሙሉ የነበረ የካሽ ትራንዛክሽን ከሆነ ከዛ ውስጥ ሳምፕል ወስደን በአመቱ ስለነበረው የካሽ ትራንዛክሽን ጀነራላይዝ ማድረግ ከፈለግን that cash transaction we can say that a total population ማለት so the auditor must carefully define a total population in advance consisted with the object of the audit test ስለዚህ ቅድም እንዳልነው ከኦዲት ኦብጀክቲቫችን ጋር ምን መሆን አለበት ኮንሲስት የሚያደርግ መሆን አለበት እኛ ስለ ክሬዲት አፕሩቫል ኦዲት ማድረግ ፈልገን የኢንቨንተሪ ዳታ ብንወስድ ትክክል አይመጣ ታርጌት ፖፑሌሽናችንን ኢንቨንተሪ ብናደርግ ትክክል አይሆን ካሽ ኮሌክሽን ብለን እንደ ካሽ ፔመንትን ደግሞ እንደ ታርጌት ፖፑሌሽን ብንወስድ ይሄም ኢንኮንሲስተንሲ ይፈጥራል ስለዚህ we should define our total population carefully next we should define a sample unit ደግሞ ምንላቸው ሳምፕል ልንወስዳቸው ከቶታል ፖፑሌሽን ውስጥ ሳምፕል ልንወስዳቸው የምንችላቸው ሳምፕል ሊሆኑ የሚችሉትን ሊስቶች በሙሉ ምን እናደርጋለን ሊስት አውት እናደርጋለን ማለት the definitions of a population and planned audit procedure usually which dedicate the appropriate sample unit ማለት ስለዚህ ለምሳሌ a sample unit is a physical unit that corresponds to the random numbers of the audit generate which means ለምሳሌ sale and collection cycle ከሆነ audit ማድረግ የምንፈልገው በዛ ውስጥ ያሉ sample ዩኒታችን ምን ይሆናል ማለት ነው sale invoice or shipping document ይሆናል ማለት ስለዚህ target populationአችን ምን አለ sale and collection cycle ነው ብለናል ስለዚህ sample ዩኒታችን በዚህ total population ውስጥ ሳምፕል ልንወስዳቸው የምንችላቸው ነገሮች ደግሞ sale invoiceዎችን እና shipping documentዎችን ነው so those sale invoice and shipping document we can call it a sample unit ማለት so if the auditor wanted to test occurrence of sale appropriate sample unit ምን ይሆናል ማለት ነው sale invoice record in the sale journal ይሆናል ማለት የኦዲት ቴስት ምን ፈልገው occurrence ትክክለኛ ሴሉ ተፈጽሟል የሚል ከሆነ
ስለዚህ ታርጌት ፖፑሌሽናችን the occurrence of sale ነው። ስለዚህ አጠቃላይ የተፈጸሙትን ሴል ነው ኦዲት ማድረግ የፈለግነው። ትክክለኛ appropriate sample ዩኒታችን ምን ይሆናል ማለት ነው? ሴል ኢንቮይስ የተመዘገበው የሴል ኢንቮይሶችን ጆርናል የተመዘገቡትን ነው የምናየው ማለት ነው። ኦኬ ኔክስት specify the tolerable exception rate የምንለው tolerable exception rate። ስለዚህ ኦዲተሩ ምን ማድረግ አለበት? tolerable exception rate-ን ምን ማድረግ አለበት? ሴት ማድረግ መቻል አለበት ሳምፕል ከመውሰዳችን በፊት ማለት። so tolerable exception rate is the exception rate that the auditor will permit in population and still be willing to use assessed control risk, which means ኦዲተሩ ሊቀበል የሚችለው ሪስክ ምን ያክል ነው ቶለሬት ሊያደርግ even if material misstatement ቢኖር ቶለሬት ሊያደርግ የሚችለው እስከ ምን ያክል percent of risk ነው የሚለውን በቶለረብል ኤክሰፕሽን ሬት ፈርስት ምን ማድረግ አለብን ማለት ነው? ዲሳይድ ማድረግ አለብን ማለት the amount of misstatement in transaction established during the plan። ይሄ ምን ማለት ነው? ለምሳሌ assume that the auditor decided tolerable exception rate 6% ቢሆን which means the auditor has decided that even if 6% of duplicated sale invoice are not approved for credit, the credit approval is still effective in terms of assessed control risk ማለት። ስለዚህ tolerable exception rateአችን 6% ነው ስንል ምንም ያክል ማቴሪያል ሚስስቴትመንት ምንም ያክል ኤረር እና ስህተት ቢኖር እስከ 6% ድረስ ቶለሬት እናደርጋለን ማለት ነው። ስለዚህ ምንም ያክል ስህተት ቢኖር እስከ 6% ድረስ ስህተት እንኳን ቢሰራ ክሬዲት አፕሩቫል ሲስተሙን ኢፌክቲቭ ነው እንላለን። ምክንያቱም ኦዲተሩ መጀመሪያ ሴት ያደረገው ቶለረብል ኤክሰፕሽን ሬቱ 6% ስለሆነ ማለት። so this tolerable exception rate እንዴት ነው ዲሳይድ የሚደረገው? based on the auditor judgment። this results of this tolerable exception rate is the result of an auditor judgment and has significant impact on a sample size, which means large sample size it need low tolerable exception rate። sample sizeአችን በጣም ከፍ ያለ በሄደ ቁጥር የኦዲተሩ tolerable rate ምን እያደረገ ይመጣል? እየቀነሰ ይመጣል። the reverse is true ማለት። sample size በጣም ትንሽ በሆነ ቁጥር ደግሞ የኦዲተሩ tolerable exception rate ከፍ እያደረገ ይመጣል ማለት። ሰባተኛው specify acceptable risk of assessed control risk to low ነው which means ኦዲተሩ ኢንተርናል ኮንትሮሉ የድርጅቱ ኢንተርናል ኮንትሮል ኤረር እንኳን ቢኖርበት ወይም ደግሞ ማቴሪያል ሚስስቴትመንት ላያጋልጥ የሚችልበት እድል ቢኖር እስከ ምን ያክል ድረስ አክሰፕት ያደርገዋል ነው። ይሄኛው ደግሞ ይላል acceptable risk of assessing control risk is the risk that the auditor is willing to take accepting a control as effective when a true population exception rate is greater than a tolerable exception rate። ምንም እንኳን ኢንተርናል ኮንትሮል ሲስተሙ የሆነ ችግር ቢኖርበትም እንደ ጥሩ ነው ኢፌክቲቭ ነው ብለን የምንቀበለው ምን ያክል ፐርሰንት ድረስ ነው ኢፌክቲቭነስ ኦፍ ኢንተርናል ኮንትሮሉን አክሰፕት የምናደርገው የሚለውን ኦዲተሩ የሚያስቀምጥበት ሬት ነው ማለት። ስለዚህ ለምሳሌ assume tolerable exception rateአችን ቅድም ያለው ማለት tolerable exception rateአችን 6% ቢሆንና acceptable risk assessment of control riskአችን ደግሞ 10% ቢሆን true population exception rate ማለት ከጠቅላላ ፖፑሌሽን ውስጥ ምን ያክል ማቴሪያል ሚስስቴትመንት ይኖራል። true population ጠቅላላውን ፖፑሌሽን እናይን 100 ከሆነ ለምሳሌ ዳታው 100ንም እናያለን 2% ነው ካልን ከ100 ትራንዛክሽን ሁለቱ ሚስስቴትመንት አለው እያልኩ ነው። ስለዚህ በዚህ ሰዓት አሁን true population 8 ነው ማለት ከ100 ትራንዛክሽኖች 8ቱ ሚስስቴትመንት አላቸው ወይም ኤረር አላቸው እያልኩ ነው ማለት። ስለዚህ true population exception rate 8% ከሆነ the control in this case acceptable internal control ምን እናደርጋለን? acceptable ነው። ለምንድን ነው acceptable የምንለው? the true population ከምኑ ስለሚበልጥ ነው? ከቶለረብላችን ስለሚበልጥ ነው። ነገር ግን true population rate ከቶለረብል ሬታችን የሚያንስ ቢሆን ኖሮ ኢንተርናል ኮንትሮል ሲስተሙ acceptable አይሆንም ነበር ማለት ነው። so ለምሳሌ acceptable risk of assessing control risk 10% means the auditor is willing to take 10% of concluding that the control is effective after testing is completed even when it is ineffective ነው የሚለው። አያችኋል እዚህ ጋር
even if internal control ineffective ቢሆንም እንደ effective እስከ 10% ድረስ ኦዲተሩ ምን ማድረግ ይችላል ማለት ነው አክሰፕት አደርጋለሁ ብሎ መጀመሪያ ሴት ያደረገው ፐርሰንቴጅ ነው ማለት ስለዚህ ሎ ከሆነ ይህ ሬት acceptable risk of assessing control risk ሎ ነው ማለት ምንድነው it imply the test of control is important would correspond to low assessed control risk ማለት ስለዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው low acceptable risk of assessing control risk የሚኖር ከሆነ control riskም ዝቅ ይላል substantive ቴስታችንን ምን እናደርጋለን ማለት ነው reduce እናደርጋለን the reverse is true ማለት 8 ስቴፕ ደግሞ estimate population exception rate ቅድም ያልኳቸው population exception rateዋን ምን ማድረግ አለብን estimate ማድረግ አለብን ከጠቅላላ ዳታ ውስጥ ከጠቅላላ ከቶታል ፖፑሌሽን ውስጥ ምን ያክሉ ነው ማቴሪያል ሚስስቴትመንት ወይም ደግሞ ሚስስቴትድ ሊሆን የሚችለው የሚለው ማስቀመጥ መቻል አለብን if the estimated population exception rate is low a relatively small sample size will satisfy the auditor tolerable exception rate ማለት ስለዚህ true population exception rate በጣም ዝቅ ካለ በትንሽ ሳምፕል ማናችንን ሳቲስፋይ ማድረግ እንችላለን tolerable exception rateአችንን ሳቲስፋይ ማድረግ እንችላለን on the other word more precise ወይም ትክክለኛ precise የሆነ ነገር ለማግኘት ምን ማድረግ አለብን estimate the population exception rate must be based on more data and large sample ብዙ ሳምፕል ወስደን ብዙ ሳምፕል ሳይዛችንን ከፍ አድርገን ወይም ወደ ቶታል ፖፑሌሽን በጣም ቀርበን true population exception rateአችንን ዲተርማይን የምናደርግ ከሆነ በስትክክል ትክክለኛው የፖፑሌሽን ኤክሰፕሽን ሬቱን ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን ማለት ስለዚህ ዘጠነኛው የመጀመሪያው ካታጎሪ ላይ የመጨረሻው ስቴፕ ዲተርማይኒንግ ኢኒሻል ሳምፕል ሳይዝ ነው ስለዚህ አሁን ሳምፕል ሳይዛችንን ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን ማን በመጠቀም ፖፑሌሽን ሳይዝ አለን ቶለረብል ኤክሰፕሽን ሬት አለን acceptable risk assessments and control risk አለን and estimated the population exception rate አለን ነገር ግን ነን statistical sampling ያያየን ስለሆነ ይሄ the population size ineffective insignificant ይሆናል ምክንያቱም non statistic sampling ስንል the auditor can determine or can select a sample based on a professional judgment ስለሆነ ማለት so once the three major factors affect the sample size have been determined the auditor can decide an initial sample size ማለት ስለዚህ initial sample size ስንል it is called initial sample size because the exception in actual sample size must be evaluated before the auditor can decide whether the sample is sufficient large to achieve the objective test ማለት ሁለተኛው ካታጎሪ ላይ ደግሞ select the sample size and perform the audit procedure የሚለው ላይ ደግሞ ሁለት ስቴፖች አሉ select the sample size የመጀመሪያው ቅድም ያየነው initial sample size አሁን we should select the appropriate sample size and perform the audit procedure አለ ስለዚህ when we select the sample size the auditor can use one of the sampling selection method which is discussed on above which means non statistical sampling method ብለን direct block እና haphazard selection ያላቸው በእነሱ አንዱን በመጠቀም ሳምፕል ሳይዙን ዲተርማይን ያደርጋል ኦዲተሩ then sample size ዲተርማይን ካደረገ በኋላ ደግሞ ማንን አብረን estimate እናደርጋለን sample exception rate አሁን true population አለን sample exception rate አለን tolerable exception rate አለን እኚህን እንዳትረሱ and can easily calculated from actual sample results በአክቹዋል ሳምፕል ሪዛልታችን ሳምፕል ኤክሰፕሽን ሬት ማለት ነው ከሳምፕል ብለን ከወሰድነው ውስጥ ማቴሪያል ሚስ ስቴትመንት ወይም ደግሞ የተሳሳተ ሊሆን የሚችለው እድል ሚስቴክ ሊኖር የሚችለው ምን ያክል ሬቱ ነው ስለዚህ ሳምፕል ኤክሰፕሽን ሬቱን ለማግኘት አክቹዋል ነምበር ኦፍ ኤክሰፕሽን ከሳምፕላችን ያገኘነው አክቹዋል ለምሳሌ 100 ሳምፕል ወስደን 5 ኤክሰፕሽን ካገኘን 5 ሲካፈል ለመቶ እናደርገዋለን actual sample size ስለሚል ማለት ስለዚህ usually the sample exception rate is different from a population exception rate ምክንያቱም population exception rate ከቶታል population በመነሳት ዲተርማይን ስለምናደርገው ማለት ስለዚህ next performing the audit procedures ነው ስለዚህ sample select አድርገናል sample exception rateአችንን እናውቃለን we should perform the audit procedure sample መውሰድ ዳታውን መሰብሰብና ወደ አናሊሲስ እንገባለን ማለት
So the auditor perform the audit procedure by examining each item in a sample to determine whether it is consistent with the definitions of attribute and maintaining a record of all exception found. So when the audit procedure have been completed, the audit application, the sampling application where will be sample size and number of exception for attribute, it should be clearly stated ማለት audit procedure perform ማድረግ አለብን ስንል audit procedure እንዴት ብለን ሳምፕል እንደምንወስድ እንዴት ዳታ እንደምንወስድ መጀመሪያ ሴት አድርገናል። ስለዚህ we should follow that ማለት ያንን በመጠቀም we should examine a sample ሳምፕላችንን ምን እናደርገዋለን 100 ከወሰድን ያንን 100 በሙሉ ኤግዛማይን እናደርገዋለን ምን ለማድረግ whether it is consistent ካስቀመጥነው ክራይቴሪያ እና ኤክሰፕሽኖች አንፃር መልሰን ሪቪው እናደርገዋለን ማለት ነው። So the last category evaluating the result. So generalizing from a sample to population 12ኛው ስቴፕ ማለት ሳምፕል ወስደናል በዛ ሳምፕል ተነስተን ስለ ቶታል ፖፑሌሽኑ ጀነራላይዝ እናደርጋለን። ለምሳሌ በአመት ውስጥ የተደረጉ ትራንዛክሽኖች ካሉ ከነሱስ 100 ከወሰድን በ100 ተነስተን የአመቱን ትራንዛክሽን ጀነራላይዝ እናደርጋለን ማለት ነው። In order to generalize from a sample to the total population, subtract a sample exception rate from a total exception rate ነው። ይሄንን ነው የምናደርገው ምኑን ለማወቅ ነው? ሳምፕል ኤረራችንን ለማወቅ ነው። tolerable exception rate minus sample exception rate ማለት ለምንድን ነው ይሄንን የምናደርገው? ለምሳሌ if an auditor is take a sample of 100 items for attributed and find no exceptions, which means ከወሰድነው ሳምፕል አይተም ውስጥ ከ100 ውስጥ ምንም አይነት ኤክሰፕሽን ካላገኘ ሳምፕል ኤክሰፕሽን ሬታችን ስንት ነው የሚሆነው? 0 ነው የሚሆነው። ኦኬ ሳምፕል ኤክሰፕሽን ሬታችን 0 ከሆነ ደግሞ ቶለረብል ኤክሰፕሽን ሬታችን 5 ከሆነ 5 ሲቀነስ 0 ስንት ይሆናል? ሳምፕሊንግ ኤረራችን ስንት ሆነ ማለት ነው? 5% ሆነ ማለት። ይህ ሳምፕሊንግ ኤረር ከትሩ ፖፑሌሽን ኤክሰፕሽናችን የሚበልጥ ከሆነ ችግር አለ ማለት ነው። ከትሩ ፖፑሌሽን ኤክሰፕሽን ሬታችን የሚያንስ ከሆነ ደግሞ አክሰፕት ማድረግ አለብን ማለት። on the other hand, if there had been 4 sample exceptions ከመቶዎች ውስጥ 4 ኤክሰፕሽን ቢኖርብን ደግሞ ሳምፕል ኤክሰፕሽን ሬታችን 4 ይሆናል። ቶለረብል ኤክሰፕሽን ሬታችን 5 ነው። ስለዚህ ሳምፕሊንግ ኤረራችን ስንት ፐርሰንት ይሆናል ማለት ነው? 1% ይሆናል ማለት። so at this much more likely that the true population exception rate is less than or equal to tolerable exception rate in the case 1. ስለዚህ በትሩ ፖፑሌሽን ኤክሰፕሽን ሬታችን less than or equal to የሚሆነው በየትኛው ሰዓት ነው? በሳምፕሊንግ ኤረራችን 5 በሚሆንበት ሰዓት ቶታል ፖፑሌሽን ኤክሰፕሽን ሬታችን ከሳምፕሊንግ ኤረራችን less than or equal to ሊሆን ይችላል። ነገር ግን ሳምፕሊንግ ኤረሩ በጣም እያነሰ በመጣ ቁጥር ቶለረብል ትሩ ፖፑሌሽን ኤክሰፕሽን ሬታችን ትልቅ ስለሚሆን ችግር ይፈጠራል ማለት። so the 13ኛው ደግሞ አናላይዝ the exception ነው። የተፈጠሩ ኤክሰፕሽኖች ለምን ተፈጠሩ? በሳምፕል ኤክሰፕሽንም ቢሆን በፖፑሌሽን ኤክሰፕሽንም ቢሆን በቶለረብል ኤክሰፕሽን ሬትም የምናስቀምጣቸው አሉ። ለምሳሌ ከ100 ውስጥ ሁለቱ ማቴሪያል ሚስ ስቴትመንት አለ ካለ ለምን ያንን አናላይዝ ማድረግ አለብን። ለምን የሚለው መታየት አለበት። Exemption can be caused by many factors such as carelessness of employees, misunderstanding of the instructions, and intentional failure to perform the audit procedures. በተለያየ ምክንያት እኛ ያሰብነውን 100% ሳምፕል ስንወስድ ኤክሰፕሽን ሊያጋጥመን ይችላል ማለት። ስለዚህ the nature of an exception and its case has significant effect on the quality of evaluations of system. ስለዚህ አብዛኛው ኤክሰፕሽን የተፈጠረው በኢምፕሎይ ኬርለስነስ በሚስ አንደርስታንዲንግ ኦፍ ኢንስትራክሽን ወይም ደግሞ ኢንቴንሽናል ሆን ብለን የኦዲት ፕሮሲደሩን ባለመከተላችን ወይም ደግሞ ዳታ የሚሰጡን ሰዎች ያንን ባለመከተላቸው የተፈጠረ ከሆነ it have significant effect on qualitative evaluations of the whole system ማለት። ስለዚህ እዚህ ጋርም ኮንሲደር ማድረግ ኤክሰፕሽኑ ለምን መጣ፣ እንዴት መጣ፣ በምን ምክንያት ሆነ የሚለው ማየት አለብን። ሌላኛው ዲሳይዲንግ acceptability of a population የመጨረሻው ስቴፕ if the auditor conclude that tolerable exception rate and minus አድርገን sample exception rate ስናደርግ significant large ከመጣ ምን ማድረግ አለብን ማለት ነው? the control being tested can be used to reduce
the assessed control risk as a plan and provide carefully analyzed of a case of exception does not indicate a possibility of significant problem on internal control ማለት ላይ tolerable exception rate እና ሳምፕል ኤክሰፕሽን ሬቱን ቀናንስን በምናገኝበት ጊዜ significantly large ከመጣ there is no significance problem on internal control ማለት ነገር ግን when the tolerable exception rate እና sample exception rateአችንን በመናነጻጽርበት too small ከሆነ ግን ኦዲተሩ ምን እኚህን አክሽኖች መውሰድ አለበት in order to correct it revising the tolerable exception rate ወይም ደግሞ acceptable risk of assessing control risk expanding sample size ወይም revising assessed control risk and communicating that risks ምን ማለት ነው በቶለረብል ኤክሰፕሽን ሬቱ እና በሳምፕል ኤክሰፕሽን ሬቱ መካከል too small ነው ልዩነቱ ስንል there is significant problem on internal control እያለን ነው ስለዚህ we should communicate it with the audit committee and the management ማለት ነው